Ecche ei video bot ami hobor pebar sebong CHT ganot hingiri santi ebo, hingiri santi pherot ebo, amar hi gorana dorkar. Gelle video bot mui je hoi jeyong, ejo song somoy age ama Chakmaun suk pebak. Ta se suk hingiri pebak siyen ami ei video bot ekkan ekkan gurinei hobor pebar chesta guri. Soru guribar agedi bekkunore mo YouTube channel-ot patturu turu. Toma sidu ekkan hojoli thebo, mo video bo judi dol pele doye guri sei sai iri no du. Mo YouTube channel-o ekka subscribe guri du. Subscribe gotte hissu no lage. Tomar ekjono support-toi amar indi onek monobol bari ja. Video banadeyo ucchoni udi. Senotte ettoman prarthona toma idu thebo, doye gurine mo YouTube channel-o ekka subscribe guri du. Bell icon-o dabeyo, comment goccho, like goccho, jettur pare share-o guri du. CHT gan santi ode immediately CHT Peace Accord implement gora puribo. Bana hagochchoi noi. 2nd December 1979-ot oyede dokke guri noi, mono bhabonai loiyo immediately implement gora puribo. Te ami hobor pei CHT Peace Accord ba Santi Chukti state policy karone aro olode PCJSS-or ikko amui Santi Bahini unor di bhag oi janar karone gome dale CHT Peace Accord implement no. CHT area-t santi bana CHT Peace Accord implement gurileyo noi. CHT area demilitarization-o gora puri. Ek hodai BDR, BGB, BRP aro paramilitary force CHT region-ottun tuli neja puribo. CHT region-ot Bengali Muslim infiltration bondo gora puribo. Proper rehabilitation gurinei CHT area-tun Bengali Muslim-un jadi jadi tuli neja puribo. Aro jidukkun Jummo jadi internally displaced oyon, jarar ancestral land aro property Bengali Muslim settler-e je hari loyon, siyeniyo pherot de puribo. Sei bade PCJSS-or Santi Bahinir jidukko combatant elak, ek hodai lorai guriye elak, tarareyo jaga jumi diye puribo. Bangladeshor ikko Land Dispute Disposal Commission age. Sei commission-ore pressurize gorana, jadi jadi te jettur pare jomin bhag guri di pare. Aro Bangladeshor CHT region-ot jidukko permanent Jummo jadi agon, bana sigunore comprehensive voter list banei de puribo. CHT region-an santi ode Khagrasuri, Rangamati, Bandarban tinno Hill District Regional Council banei dena. Te aro Bangladesh Constitution-ot ek hodai songbidhanot jidukko sigon sigon jonojadi agon, tarare bekkunore songbidhanot sin porisoy de puribo. Edokkani judi Bangladesh sorkare guri parede oi, sale CHT region-an hamakkai santi obo. Kintu Bangladesh sorkar torobottun judi rini sele, edokkani obar durot durot gurine soboneyo dega no jai. Hittei sombhabona dega no jai? Number one karon olo Bangladesh sorkare plan gocche Islamization policy. Te ek dagi bile Islamization policy no bujon. Senotte video bo lamba obo hine ami shortcut-e iyot Islamization policy hare hoi bujibar chesta guri. Islamization policy olode 1941-ot jemon 98.5% olode Jumma ethnic group elak, te aro Bengali Muslim aro Hindu milinei 1.5% elak. Kintu 2011 census onusare Jumma ethnic group 52.90% oi jeyondoi, te aro Bengali Muslim, Hindu milinei 47.10% olode ikkine bortomane oi jeyondoi. Iyen do 2011-or census-or report. 2021 census-or report onusare olode Jummo jatigunore Bengali Muslim-une outnumber guri jeyon. Te shortcut-e iyenore honde olode Islamization policy. Te jidukkun point mui hoi nejelung, sigun do bana CHT region-an santi obar ekkan suggestion. Te iyen mui hoye hoda noi. Iyen soyong PCJSS-or ikko representative UN-ot jene je Bangladeshore expose gurine hoye suggestion. Te ikkunu bujibar sebong ami ama bek Chakmaunor hi gorana dorkar. CHT region-ot Bangladesh sorkare Jummo jadigunore suppress guribatte ba dabe thobatte CHT region-an heavily militarized gocche. Civil society aro civil administration Bangladesh force-o moddhe ekdom highest level link oi jeye. Goda CHT area ganot 24th Infantry Divisions of Bangladesh Army CHT area ganot in charge pei jeye. CHT tinno division-ot Diginala, Alikodom aro Ruma full fledged cantonment bojei di. 525-chan temporary military base camp Army, Ansar, APB, VDP unore bojei di. Sei loge ekkan naval base camp Daliasuri Kaptai idu bojei di. Army, BDR, BGB, APB, VDP milinei 20,000-ottun bej soinik deploy gocche. Doyalsuri Kaptai Naval Base sob somoi active ragai UPDF, Santi Bahini, aro olode KNF oi lorai guribai. Se bade 230 chan olode army camp, 100 tan olode BDR camp. 80 an olode police post, 95 an olode BGB check post, CHT area active guri. Te iyeni olode Bangladesh sorkaro shokti CHT region. Bangladesh ole ekkan successful democratic country. Sigon jade judi lorai gurile, edekke sorkar loi nijere nije dali dena dokken okto oi. Kintu ekkan upai age. Ami hobor pei prithibit agun tele paniyo thai, madi tele agajo thai, problem tele solution-o thai, somossa tele somodhano thebo. Dangor sorir bola ede pigiri aro majire bej lokko sara guri thoi no pare. Karon pigiri aro majiye judi hanodi somegoi, ede muri pai song dondoniyo oi. Thik sedokke gurinei Chakmaun judi Bangladesh sorkar loi lorai goronde oi, sale Bangladesh sorkareyo bor shokti Chakmauno ugure lagei doi. Te kuno ama Chakmaunor hi gorana dorkar? Onek delong, onek sunilung, onek manyor hojoli aja gurilak. Bangladeshor dibe arm struggle guriye group Shanti Bahini aro UPDF-e egottor odak. Hintu egottor obar hono sujug nei. Ejo song somoy age, te ejo song somoy hingiri age, siyen ekka reni se. Begottun age Shanti Bahini aro UPDF-e ekkan agreement sign gora puribo. Shanti Bahini aro UPDF-e jar je dolot thedak. Kintu haro ugure hono jone atte rubo no gotton. Te aro dibe dolottun ikko ba dibe gurinei corps commander odak. Tarar main motive ekkan guri odo. Jemon UPDF-e Shanti Chukti no mane, kintu Shanti Bahiniye peace accord dabi san. Tara di dolottun ikkottunoi engineer nei. Tarattun hono ikko mechanical engineer-o nei, tarattun hono ikko chemical engineer-o nei. Tara di dolor moddhettun ikko strong engineering team oi puribo. Sajek Valley-t je kuno ekkan taratte easy access location-ot tinen seran small arm factory hamakkai hulo puribo. Karon tarattun olode ektal gurinei high-tech hatiyar nei. Te hoyekko engineer-otte hoyekkan high-tech hatiyar re-engineering gotte ekdom sohoj. Te aro hatiyar dorkar pole tarar hatiyar magi paribar proper channel-o nei. Senotte domestic hatiyaro ugure hatiyar crisis polle hamakkai nirbhor tha puribo. Tara di dolottun sigon sigon medical camp-ot tha puribo. Karon bijok sakki age, jidukkun phoji guli hei hai bir atma, bir mrittu prap goron, sidukkun phojiyo bana sigon sigon osuk ruge dhurinei muri jei. Sedokken sigon sigon ruge no muribatte tarattun sigon sigon medical camp hamakkai thana dorkar. Shanti Bahinir aro UPDF-or nuo tonok tonok gabucche borti gora puribo. Te puronune tarare olode training dede sahajjo guri. Kuki Chin National Front-ot je nuo nuo gabucche borti on, thik sedokke guri tara jingirinei training don, thik sedokke gurinei iguneyo training dida. Te ikkunu tumi babi paro, hoda hoda do jut, engineer team banana, tara magana ham no guribak, tarare beton de puribo, sei beton tara huttun diba ba hingiri jugor guriba? Te ikkunu di dolottun jidukkun tenga agon, aro olode bojore ekbar ba dibar jonottun 500 500 gurine tenga tulile goda Chakmaunottun 15 hoite 20 koror tenga bojore hamakkai ejebak. 20-30 koror tenga judi ekkan dubi jeye, muri jeye bankot judi joma dile, sei bank thakke thakke jeda oi udibo. Te bana ekkan bankot thole no obo. Tinen seran bankot judi CD thole, bohut interest eba. Sei interest-oi olode engineer team-ore beton di pari. Onyo jagattun chemical, necessary jinissani magode, sei tengattun jugor oi jabo. Te sei bojore bojore tulle tenga bana Bangladeshot no thonei toi, Bharodot Mizoramottun, Tripurattun, Arunachalottun ikko ikko dokko manuj toginei hingirinei share market-ot, stock market-ot lagei jebo. Sei tenga siyanye bebosta guri paribar chesta goran. Compound interest-oi jokkon sei tenga ektal oi jibakkoi, sei tenga loi nuo nuo high-tech hatiyar hinibar chesta goran. Te ekkene rini sebong ami international level-ot amattun hi gorana dorkar. Ami hobor pei Bangladesh Cox's Bazar-or ikko island, jibere Saint Martin Island gurinei ami hobor pei. Diyen mohashokti deje thana thani baji. USA aro China, Bay of Bengal-or aro Arabian Sea full control peibatte ei island-o harahari soler. Kintu amattun chesta gora puribo Myanmar loi olode hudummo dol ragon. Karon Myanmar olode bana ekkan dej, je dejchane CHT region-ot high-tech hatiyar lumei di paribo. Amattun sur gocche gurinei India-reyo convince gora puribo. Judi dej pele ama dejchan CHT area-gan ami hamakkai India bidire somebong gurinei. Ingiri judi ami convince guri parile, India international matter-ot hamakkai suk thebo. Te aro thik sedokken gurinei America aro China-reyo convince gorana. Judi dej pele Saint Martin Island-o ami US re gojei dibong. China re hona, judi dej pele Saint Martin Island-o ami tomare gojei dibong. Je hono international matter-ot ei tinen dejore judi suk guri parede oi ba convince guri parede oi, salen hono bepar no thai ar. Te jat beyun, ikkunu ham gorana tomar. Tomar sengera jado bidire jori jeye. Tomare lorai guriye no hon ar, tomare ikkunu gundo manuj mone goron. Mone goron ikkine tomar darai gorib manjor jibon khatra oi jeye. Tomattun mone gora jar bole bole tenga lole, domki dida judi tenga lole, tomar sorman ijjot agajot pudi udibo. Kintu siyen noi, gome babi sale Changma jatto haba hadon. Tumi ola sei karon. Chakma jatto jaga sari jadon, sei karono tumi ola. Chakma jador jeb hali oi jana, tumi ola sei karon. Metropolitan city judi toma posabagun party guri guri tha nodi oi, time pass goron nodi oi, sei karono tumi ola. Sob somoi tenga poije loi bahaduri goron. Sei tenga poije etton huttun? MLA, MP, minister-ottun hamakkai noi. Etton olode Chakma jado manuttun. Je manuchchune tumi thik se hodayo no ho, je manuchchunore tumi thik se niyayo no do. Chakma jade jadore rokka guribo, iyanye bicche je tomare bole hole pujiye tenga poije no di. Toma dokken gurine jado manye Manbendra Narayan Larmareyo tenga sale do. Kintu tara dinne no pottan, tomare di pele edokki pottan. Te babi seyo, Manbendra Narayan Larmare sokkene hotta gurine mori jei peye. Mile morot, buro buro, goda jatto hanni. Ejo song hane. Kintu tomar di dolottun jogon jeguno ekjon muribak, ikkine honde gom oye, ikko engela homi jeye. Je jagat amar muri jeye gurine hobor sunile sroddhanjoli dena dorkar, sei jagat hoi padonne engela ikko homi jeye. Iyen hoi padonne o je tomar karone. Ikkunu tomattun shokti dega puribo, tomar image bodola puribo, tomar sahoj KNF-ore ok, mone hole Bangladesh sorkarore ok, hamakkai dega puribo. Senotte lakh manyor aja ikkine bana toma ugure. Tumi tarare ajayo di pariba, porayo di pariba. Te ei video bo jettur para share goro. Ek ek manye idu lumegoi song gurinei. Mui do mo ham gurilung, ikkunu share gorana ham toma. Te ecche video bo end oge song ettur somoi dine onek tomare dhonyobad. Te full video bo judi sebar mone hoi, uguredi link anot click gurile full video bo tumi sei pariba.